Mā te rangitāmiro e puta ai te ihu, koia tā Tākuta Cathy Dewes mātanga mātauranga i te ikapahitanga atu o ētahi tauira Kura Kaupapa Māori Aho Matua ki te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā i Rotorua i te rā nei, ki te aha ki te whakatutuki i ngā aro matawai pāngarau kāore e ea i ō rātou ake kura. E tere pīpī whakaao ana ki te whakamātautau. Kei te rongo ahau i te hīkaka i waenganui i ngā tamariki, nā reira te tūmanako, ka ea. Ko tēnei tā Ruamata awhi i ōna teina kia eke Tangaroa ngā tauira katoa o ngā kura kaupapa Māori Aho Matua. 60 rātou nō ngā kura e waru, mai Te Hiku o Te Ika ki Murihiku rānō. Ko Pōi mai ki mua i te aroaro o tō rātou kaiako pāngarau, Mō te wā tuatahi. Ahakoa ka whakaako ia wiki ka hono atu mā te kura ataata, ā, he pai kē atu te rongo i te hā o te tangata, nē, te tūtaki kanohi ki te kanohi. Nō te tau 99 rā anō te kaupapa Ka Rewa, he kirimana i waenga i Te Rūnanga o Ngā Kura Kaupapa Māori me Te Tāhuhu o Te Mātauranga, heoi e hāngai ana ki ngā rautaki hou, kātahi anō ka whakamānuhia e te Tāhuhu. Tino whakapono ana ahau me te whakahīhī hoki nā mātou tēnei huarahi i para hei whai mai mā ngā kura katoa o te motu. Ahakoa te tawhiti o te haere mō ētahi, he hua nui ka puta ki ngā kura kei mamao e noho ana. He mea tino hou tēnei mō mātou nō Te Tai Tokerau, nā reira te tino waimarie hoki mātou i tae mai. Nā te mea kei Murihiku tā mātou wharekura, kāore ētahi pouako i reira mō ngā marau katoa, ā, ka hono rātou ki te hui ataata, ka hono rātou ki a Whaea Parekura, he pouako tino mīharo ia ki te mahi pangarau. Me te aha, ehara i te mea he akoranga mā ngā tamariki anake. Kua puta ētahi o ngā kura nā te mea kua whakangungua te kaiako. Oti ake ka whai wāhi hoki ngā tauira te whakamahi i ngā akoranga pāngarau nō rātou e ako ana i ngā tino pūkenga o te Māori. Kereama Wright, Te Karere.